Neu ni cyrraedd pencampwriaeth yr Helgwn fan hyn yn y Thaerea. A wedi bod yn gwylio'r pedwar bryd gwahanol, pedwar math gwahanol o Helgwn gyda fi'r cystadlu yn y meisydd hynny. Mae Hugh Williams o'r Rhandir Mwyn. Gwerthau, Hugh, o'ch chi'n beirniadu yn y gystadlaeth yma llynedd. Os yna hygi fan hyn sy'n sefyll mas i chi? Wel, mae'r un roi a sy'n gyda llynedd wedi cael y pencampwriaeth yn y Cymraeg yn y fe. Yr ail o'r pen fyna, yeah, fanwy wrth gwrs, yeah. Ni'n cofio i'r llynedd, mae chi argraff arnoch chi. Yw i'n ei argraff yn y dosbarth yna heddi? Wy'n credu bod i. Oedd i'n cu Saesneg sy'n y pendrawyd yma, Conw i Wali, yw'n go. Mae un o'r rhagori yn ei glas i unan o llen yma, wedi cael y pencampwriaeth. Ar un peth, mae'r cu mynydd yn mynd wedi ni. Lawr y lein fan hyn, sefyr. Oedd i'n dyrail o'r glafail o fan hyn. Yeah, a mae'r ffel fan hyn, oedd i'n Conw i Wali wedi ni fan hyn. Helgi'r ffrifoedd fan hyn. Gwrth eich, mae'r Helgi Cymraeg wedi mynd â hi, wel, bob pencampwriaeth ers 2012. Sut bod yr Helgi Cymraeg, Helgi Cymreig, yn neud cystal mewn dosbarth? Mae yna pob un ein nodweddion, ond beth sy'n rhas am Helgi Cymreig? Fi credu mae'n dal all yn gadw well o lle. Wedi, we are look at me yn o fe. Ie? Oeddi. Achos o ran corff ag ati, yr Helgi Saesneg, sy'n sefyll na, chi'n meddwl, mae'n bach o mynd yn y fawr, mae'n gweld y gynulleidfa, mae'n rhoi i'r gynulleidfa sydd wedi ymgasglu i wylio'r pencampwriaeth. A mae nhw'n dangos biscuits, chi'n meddwl, mae nhw'n dangos... Na beth maen nhw'n neud yw e? Ie, mae nhw'n dweud, mae ar ei ben o'r amlaen yn disgwyl iddo fe dwlu'r biscuit yna, fel maen nhw'n dangos nhw'n dweud. Chi'n meddwl bod hwnna'n help i werthu'r cyr feirniad yma efi? Felly bod e, os bydd e'n dala sylw arno fe. Ie, wel mae'n gwybod mai fwy, ta beth mae'n garw llygad ar hwnnw. Ari. Ond mae'r beirniad wrth gwrs, Gary Yeoman, o'n i siarad ag ei gynnau, mae'n cadw cymysgedd o Helgwn Saesnig a Helgwn Cymreig. Felly mae'r beirniad yn edrych ar y ddoenar yn y bryd, Ianto Evans, Helfa Llanwnen hefyd yn cymharu'r Helgi Cymreig a'r Helgi Saesnig. O weld, chymod, chithe wedi bod yn esgidiau nhw, o weld yr gysylltiaeth mawr, o bedwar nawr, na'r ddoi flaenau chi fe? Ie, welle, fydde ni'n mynd am y ffel sy'n ochr i'n bryd welle, a'r gas Cymraeg yn fe. Felly, mae'r as Gymreig o flaen y Saesneg yn eich llyged chi. Odi. A wedyn yr Helgi ffrifoedd yma, fan hyn, ar y pen agosato ni, yn cystadlu. Odi. A nhw, a fyna mae'r Beirniad yn dod i'r meddwl. Mae'r beirniad wedi'i wneud i penderfyniad Ianto Evans yn derbyn y rosets nawr yn barod i fynd amdani. Matlws y pencampwr yn wylo Ianto Evans y beirniad o Brengwyn Llandysul. Mae ei a'i gyd feirniad i weld yn gytun. Mae nhw'n weld fel sy'n dod i gasgliad gyda'i gilydd. Oedi nawr, dim ond i godi'r tensiwn cyn bod yr enillydd yn gwybod. Yeah, Ych chi'n synthwyro bod chi'n gwybod, Hugh? Na, wedi ddim to. Pyn o'n nhw sy'n mynd i chael un iawn, na nhw. Na Ianto, fel yna siarad ar prif steward. Ari. A mae'n rhoi'r clysau nôl i fynd hwnna. Mae'n nhw'n mynd i drafod eto. Ond mae wedi bod yn, falle, dasg ychydig haws i'r beirniad Lenny. Mae'r niferoedd yn llai yma? Ori, mae'r niferoedd yn llai. Be sy'n gyfri am hynny? Wel, mae'n credu mae chi'n cael o wafan a lot o'r pacs sy'n dod yn i'r cennel coff yn mynd ar eich edrych. Mae fel feirus a adnwyd yn mynd ar y cwn yn fe. A fydda nhw'n gallu mynd mas am gwbl o'r sorthau yn fe, sy'n bod e'n clyro lan. A felly, niferoedd chydig yn is. Yeah. Eleni, ond mae'r enillydd fel rhoi o'ch chi iddi, Llynedd. A maen nhw wedi cyhoeddi'r enillydd. Mae ddim dos o'i credu nhw. Maen nhw'n mynd i fynd ar tlws nawr i wobrwyo. Oh. Ond maen nhw'n cadw nhw aros, ynddyn nhw? Maen nhw'n cadw nhw aros yn sicr. Jim Mead sy'n mynd i brysgu. Mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. A eich dewis chi, Llynedd, sy'n mynd â hi, Lenny Tos. Williams, ar y teg, mae'n dangos bod chi'n gwneud y penderfyniad iawn, Llynedd. A fanwy yn mynd â hi, Eleni, eto. A hithau sy'n cael pencampwriaeth yr Helgwn, Eleni, eto.